Ramkip ummi Laimi vialte hna, kain Australia, Melbourne khua in nan kut kan tlaih hna. Keimah ka min cu Mipar ka si. Melbourne khua ka tlun lio a si. Ka hen Australia cu kan theih bantukin Laimi tampi phannak ram a si bantukin atu hi Laimi an tam biknak Melbourne khua i a ummi ACC, Australia Chin Community. Eastern Melbourne. Yes. Mah kha e an rianṭuantu president he biaruahnak kan nei lai. Ka hen caan na kan pek caah kan lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Mi tampi nih kan thei lo sual ah nangmah tein theihternak tawite van kan tuah piak ta law. Siseh, ruah lo piin keimah hna bia na kan ka ruah ve cu kai lawm ngaingai. Keimah ka min cu Ziang Li Van Lin Hop ka si i Thantlang peng Sialam khuami ka si. Melbourne ah hin kum thong kum ruk ah kan phan i chungkhar he khuasami kan si. Pathian nih fapa pakhat le fanu pakhat cu a kan pek i khi cun khua kan sa ti ti kha tawi tein van chim ta ka duhmi a si. Bia na ka ruah tikah hin kan leh khawh mual kha kan hei leh ko lai i zalong te tu in na van ka ton ve ca kai lawm. Siseh, siseh, na chim bantukin a biapi cu kan tuahmi kan ṭuanmi kha pakhat le pakhat kha zeitindah kan ṭuan kan tuah ti bantuk kha i zoh le i cawn cio kha kan duh lai caah khan ti a ṭhatmi um le i cawn cio, a ṭhat lomi um le hmailei caah ti hmai ah zeitindah kan remh khawh la timi tu kha si ko si law keimah zong kha kan hal kan halmi tete kha a hramthawk in a donghternak ka lei khawh lai ti kha zumhnak ka ngei hmasa bik ka ti. A hmasa bik ah ACC chungah hin kum zeizat dah rian na ṭuan cang? Cun president hi teh term zeizat na ṭuan cang? Tu na ṭuanmi he pe in te. Si ACC ah hin atu hi a term linak si i a kum cun kum sarihnak si i president hi a term hnihnak ka ṭuan lio si. Siseh a sau bak cang te. Si a sau bak ti lai maw? Siseh atu na ṭuanmi khi nihlawh pek in maw na ṭuan a si lo le free din te laka din te ṭuan? Si tawifiang te ka chim si ahcun zaanghlei caw tein kan ṭuanmi si ko. I na biahalnak biahal ṭha ngai si ah khan van chap deuh ko ning law Laimi kan dirhmun sining cun hi bantuk rian hi hlawh pek rian ah kan ruahmi si lo. Zaanghlei cawi tein kan nu kan pa chan in kan u le chan in rak ṭuan lengmang mi si ko caah khan keimah zong hi zaanghlei cawi tikah cawi khun zong si lo i kan caan a phak ve caah ka ṭuan ko tiah ka ruah i zaanghlei cawi tein kan ṭuanmi rian si ko. Siseh, kan i lawm tak. E, zaanghlei cawi tein te kum sarih chung na kalpi cangmi, na ṭuan cangmi cungah khin keimah pumpak zong kan upat ngaingai. E, mipi zong nih cawn awk tlak a si tiah ka ruah. E, na ṭuan chungah hin nai nuamh bik caan le a har bik tiah na ruahmi caan na kan chim kho la maw? Ka chim cia bantuk khan kan rianṭuanmi hi kanmah hlan piin kan nu kan pa nih kan le nih kan nule nih an rak ṭuan lengmang cangmi rian a si i kan caan a phak ve tikah kan ti khawh tawk te kan rianṭuanmi si ko caah khan hi rianṭuannak ah hin a har khunnak hlei ka theihmi um hrimhrim lo, a nuamh tu ka nuam lehlam. Cucaah cu Pathian nih caan ṭha a kan pek vemi kan miphun rianṭuannak bantuk ka ruah caah khan mu miphun chung i kan hngalhmi le kan thiammi um lo bupi in cu bantuk hna i ṭuan caan kan hmuh vemi kha kai lawmh ngaingaimi si i a har deuh caan hei ti ahcun thil tuah kan duhmi kan timhlammi um tikah le saduh kan thahmi um tikah cucu a tlamtlin lo lai ka phan lio khi a har tiah ka ruahmi si i cu lo ahcun rianṭuan a har ti bantuk phunphai hrimhrim kha ka thinlung zong a um lo. Cun nuamh ti ahhin tam deuh hi kai nuam. Zeicahtiah cu ka chim bantuk khan rian ṭha kan ṭuan tiah ka ruah. Cucaah cun cu bantuk rian ṭuan khawhnak caan hna kan hmuh vemi ruah tu khan kai lawm kho i cun bantuk i thil tete thil hme a si ah thil ngan a si ah event pakhat hna kan tuah lai kan van timi i miphunpi nih an van kan dirkamh tikah khin cu ko cu a nung khun rua tiah ka ruah. ACC hi zeitik kum ah hin dah dirh a si timi na kan chim kho la ma? CACC hi kum thong he kum sarih March thla ni 11 in rak dirhmi a si. Oh. Zei hi dah nan i timh bikmi si cun atu nan ṭuan cuahmah mi hi teh zei hi dah nan kal bik? Si, ACC cu miphun rianṭuannak a si caah khan kan Khrihfabu kan si lo i zaanghlei cu rian tein rak ṭuanmi kha si i ACC nih hin a dirhnak a ruang lai tinh bikmi cu kan miphun hi ralzaam in mipem dirhmun kan si caah pakhat le pakhat i zohkhenh ding cun minung a phan lengmang dingmi kha saduh kan thahmi si caah khan cu bantukin mithar hna zong felfai tein i zohkhenh khawhnak ding caah siseh cun kan nunphung kan ca kan holh kilven ding cun kan umnak ram ah hin ningcang tein kan ṭhan khawh nakhnga ding caah pakhat le pakhat i zohkhenhnak ding ca i kan dirhmi kha si ko ti kha tawifiang tein van chim ta ka duhmi si. I nan dir ni in tuni tiang ah hin nan ṭuanmi ah hin zei hi dah mah bak hi kan lim cang mi hi a phichuak bak a si ti nan neimi um cang maw? Si, ACC hi ka chim cang bantuk khan kum hra leng a kal cangmi si kan nu le hna nih a tampi an rak ṭuan i Pathian nih thlua kan chuah i a kan zaangfah caah khan thil tampi kan tuah tiah ka ruah. An tuahmi hi a tam ngaingai i kan tuahmi hi thil ngan pipi zong um i chim ding ah a tam lai caah khan a tlangpi deuh in hi cu mipi deuh ko mipi zong nih hin an theih ciami si zongah theih ṭha deuh a si ko timi tu kha a si khawh chungin ka van chim khawh kaa zuam lai i ACC ka ti bantukin ACC cu kan ca kan holh kan nunphung kilvennak le zohkhenhnak le miphun zawnruah ah dirhmi a si bantukin zei hlan cem ah kan ca kan holh kong ka chim si ahcun ACC hrihhawh nak le hohatnak in Laica cawnnak kha tuah a si i Australia ram i cozah phung ning tein tang 12 tiang ṭha tein kan cawng kho. Cun mah chungah tlawmte van lut ta deuh ning law atu zong Laica ṭha tein kan cawn lawng si loin Australia ram ah hin VCE tang 12 kan ti i kha Laica kha sakca pakhat ah cohlan piak kan si. Cun textbook cawnca kha atu tiang ah hin tang 9, tang 10, tang 11, tang 12, cun tang 1 le tang 2 hi ṭha tein cawnca aa chuak kho cang. Cun tang 6, tang 7, tang 8 hi tukum chung a chuak lai. Cun tang 3, tang 4, tang 5 hi kum vui ah a chuak lai i Pathian nih a kan zaangfah ahcun kan sia te an timhtuah cuahmah cangmi si caah khan hi hnu kum hnih ahcun vawleicung fim cawnnak i ram ṭha bak a si vemi education system a ṭha bakmi ram he ai tlak ning rup in Hakha holh cawnca tlamtling tein mei ah kan nei lai. Cucu kan tuahmi si. Cun a pahnihnak ah Australia Chin community nichuahlei ummi hi kan chim cia bantuk khan mazei kan suk kan chiat kan ṭhatnak ah i zohkhenh kan duh caah khan thi lo zohkhenhnak kan tuah i cucu biapi ngaingai kan chiahmi si. Cu nih cun thlan hmun kan cawk cang i cuka te cun kanmah thlan hmual te ah kan vui. Cun cuti kan tuahmi zong cu mipem kan si bantukin a phan tharmi an um cu minung kan sining ai lo cio lo mihar kan um harchin kan um ti bantuk kha si. Cucu bantuk nih harnak kan ton hmanh ah thi lo vanchiat kan ton sual zongah Laimi a si ko si cun mual kholo tein kan umnak hnga ding caah tiah kan dirhmi si i kan thih ni ah kan dawng tein kan zohkhanh kan na but i cuti cun kan i fim tawl. Cun luhchin in na kal ṭhan te ko lai i ka van pe thluahmah rih ko lai i cu lawng si loin Australia Chin community nih hin bia le hla zong kha nunphung kilvennak kan duh caah khan kum 2014 tiang kha si lai ti ka ruah ka palh kho men kha Laitlang lei i hlasak thiam kha kum fatin te kan cah hna i ah hin concert hlasaknak kan tuah tawn. I a voikhatnak ah hin kum 2008 a ka palh sual cun te ah hin hniang hniang dawt hniang kan ca i atu kan ca thai a khua kan sak pi i mah tete khan kan hlasak thiam hna zong kha hlan lio cun mah lio ah khan cun ramleng kan rak um tuk rih lo caah khan pakhat le pakhat i cawi san kan duh caah i bawmhchanh kan duh caah khan hlasak thiam kha kum thong kum 14 tiang kha kan rak sawm lengmang hna. Cun kum thong hnih le zeitik thla si aw Chin Idol a rak hmumi zong kha bile zong kan rak sawm ti bantuk te kan tuah. Cun kan bia kan hla kan ṭanh caah Chin Idol zong kan tuah i Australia Chin Idol hi voi hnih tiang kan tuah cang. Cu lawng si loin Mautam a rak tlun lio ah khan Mauta bawmhnak ca zong ah kan rak tuah i Mautam concert zong kan tuah. Cun Lairam puicim lio zong ah khan kan ti khawh tawk tein heh tiah rian kan ṭuan i Lairam puicimhnak zongah kan bawmh hna. I chim ding a tam ngaingai. Lamah vialte sau tuk sual lai ti. A tlangpi deuh na chim lai. Lamah chimi vialte hmanh kha a tam tuk cang. I mah vialte nan tuah khomi cungah kan lawmpi ngai hna timi kha van chim ta ka duh. Mah lage nan van chim bantuk in hiang hiang zong cu nan hei tlaih thai cu ti. Le amah lawng si loin aw ṭha tampi lai tlang lei in ka hin a rak ṭhialmi kan theih hna i kan lawmpi ngaingai hna. Mah zong cu tichuak pakhat a si tiah ka ruah keimah pumpak in ti. Cun Lai ca cawnnak kong he pehtlai in khan atu cu tang 12 a tanglei kha nan tuah cuahmah mi atu tiang i a phi na chuah i nan hmuhmi kha va si ko a tlangpi in ti. Mah he pehtlai in Hakha holh kha nan cawng i nanmah bak nih maw nan chuah si lo le pehtlaihmi nan nei maw Laica kong he pehtlai in? Si aa ṭha tuk ve nak ah mi kha. Si lai cawnnak hi kan nih Victoria State hi kan van a ṭha. I ramdang zong an cawn caah an cawn duh cio ko lai nain cozah nih cu bantuk lam um lo si ah khan cun a har ngaingai mi si i kannih hi VSL ti an ti i Victorian School of Languages ti an ti i holh dang cawnnak lam har um caah khan kan nu nih he ti an zuam i kha cawnnak a tlamtlin hnu ah CACC he i bawm in cawnca kan tuah i cawnca an tuahmi belte hi cu Australian curriculum cawnca he ai tla bak in tuah ṭhanmi kha si i kan sayate nih hin tlamtling tein an tuah. Cun pakhat a biapi tuk ti ka ruah caah kan ka duhmi cu cu lawng si loin Australia milurelnak ah hin Chinmi hi miphun pakhat bak kan si ko timi langhternak ding caah tuahmi a um. Cun Chin Hakha holh kha puitling in cohlannak dingah milurelnak ah vei ah Chin kha ṭha tein register kan tuah khawh. Cu pinah kanmah Chin Hakha holh in holhlet Diploma of Interpreting timi kha RMIT University ah kha diploma cawn khawhnak tiang kha rak tuah khawh si. Cucu a sunglawi takmi, a lianngan takmi ah kan ruahmi si. Nai Rengkun nih a cawlcangh lengmang mi kan pa le cu anmah nih holh phun khat kan ser lai timi naite khan an aupi cuahmah mi khan a van thei ko lai tiah ka ruah. Anmah lei zong nanmah lei zong an rak phan ko rua ka lei he kanmah Norway lei lo Europe lei zong an rak phan i holh phun khat kan ser lai timi an ceih cuahmah. Ka chim duhmi cu anmah pipi kan pa le pipi hmanh nih holh phun khat ser ding in an i timhtuah lio ah nanmah nih ram pakhat nih Hakha holh bak khan cozah theihpinak in nan dirpi tikah hin khuaruahhar ngai a si tiah ka ruah. I mah cucu zeitindah mah hi nan dirpi khawh ning a si? Cun ramdang mi kanmah Europe, US lei zong nih teh zeitindah mihi dirpi khawhnak a lam um hnga maw? No. Si, atu na van chimmi a rengkun lei in Laimi nih hin holh pakhat hman ding timi hi an chim pah lengmang i kei hna cu cu bantukin language holh lei zongah cawngmi zong si maw ve secular in cawngmi ka si lo caah khan thil thukpi ka thei lo. Cun zeitluk tiang khan kalpi ka hngal lo nain Facebook in maw tampi kha Chin common language kong hi an chim lengmang ṭheo i cu bantuk tiang tiang kha kei nih ka ruahnak le ka sining an phan hnga lo. I cun amah belte cu zi ruang thla Hakha holh kha hi tluk nan dirpi ti tikah khin a Hakha holh rumro kha kan dirpi si loin hika a phanmi hi Hakha holh a hmangmi kan tam bik. Cun kan unau Mizo ti bantuk Zomi zong nih an cawn ve. I cucu Hakha holh kha biapi tuk ah kan va chiah hlei kan va cawi hlei i kan ti khawh ruangah si loin cozah phung ah a rak lut khomi si khan si. Le mah ca khan cun American ah Laimi tampi an um i sianginn an cawn khawh lomi khi kan nu le kan pa nih an tuah khawh lo ruang si lem loin cozah system chungah an neih lo zong si kho men tiah ka ruah i mah kong tu kha cu a va thuk lai sang ca khan te. Tunai ka chiming ka All Chin Society an si. Si ka ka van phil deuh i si. Holh kong ah khan cun na chim bantuk khan van um rih ko seh ti. Thlan kong thlan hmun kong he pehtlaih in khan zeitik ah dah nan cawng cun an kanmah Chinmi hi ta minung pazeizat hi ta kan lu kan phum cang nan cawngmi hmunhma ah hin. Australia Chin community kha kum thong kum 11 khan kum thong kum sarih in kan dir i nu le pa an ruah lengmang tikah cu khan siselaw Hiti i kan i funtom lawng si loin Laimi cu holh khat miphun khat kan si caah kan nu le cu hlan kan nu le kan pa khuaruah ning zeidah a si ti ahcun hmunkhat khua kan sak lawng si loin kan thih hnu i kan ruh vaipum seh ti hmanh kha a duhmi miphun kan si. I Israel mi he khin kan nu kan pa an tahchun lengmang mi si i Joseph zong kha a ruh kha an ram an kirpi ti bantuk lungput kha an rak nei lengmang ko rua. Hika zong ah hin cuti kan van dirh tikah an van rawh ṭhanmi cu zeikhom si zongah kan thih hnu zongah miphun khat kan si caah kan ruh hi hmunkhat te pum selaw kan thlanlung zong hi hin miphun khat kan sinak lang seh Khrihfa kan si zong hi nak zong hi kan thlanlung zong in an lang seh ti kha saduh an thah i kum thong hi le kum kua in mah kha thi lo zohkhenhnak te kha kan thok i a voi khatnak ah hin tete cun thi lo zohkhenhnak ah khan tiah tangka kan thong hna. Cutin kan ṭuan hna i kanmah nih hmunhma kaupi thlan hmunpi kha cawk si lo hika ram ahcun cu bantuk khan ngah lo caah si khawh lo caah khan thlan hmun pakhat chungah khan community min in kan cawk i kum thong hnih le Kum 14 bantuk tete ka cin tuk lo ca khan maw kum tuk kho men i mah ahcun thlan 40 kan cawk. Cun ni kum ah khan thlan 40 bak kan cawk ṭhan. Cuti cun chiat kan ton tikah kanmah vawlei te ah khin kan vui i hmunkhat te ah hin kan vui hna. Oh, siseh. Kanmah miphun te minung zeizat dah kan lu kan phum cang tu nan cawk ciami chungah khan? Kanmah thlan ngaingai ah hin cun minung panga kan i phum cang. I mah hlan deuh tete zong ah khan kan liam takmi an um i mah tu kha cu thlan hna kan neih hlan a si caah khan a dang deuh. Na sihmanhsehlaw thlan nung cu ai khat ko nain kanmah thlan hmun te kha thlan nawl chung i anmah le anmah le ti cun block pakhat te ko si lo maw cu bantuk te kan si caah khan ai funtom deuh te lai maw kanmah min te a pupi ti bia kha si. Oh, a ṭha tuk. E, mah nan cawkmi cu zei bantuk minung nih dah an co khawh lai? Si, ACC rianṭuannak ah hin kan dawng te hin kan khat dih tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw rianṭuannak kan timi cu bantuk ah hin cun kanmah kha tangka a neimi kan si lo. Community cu Khrihfabu bantukin tangka kan nei lo caah khan ti mah le thazaang tein zeikhom si zongah kan thazaang fawn hna usih kan ti caah khan cu rianṭuannak ding caah cun pum khat ah minung pakhat in tiah tangka kan thawh i cu a thomi nih khan cu bantuk kha kan covo si ve. Oh, siseh. Eh, nanmah lei hi zeitindah a si lai timi hi ka rak thei lo. Nain kanmah lei khi thlan pakhat khi kum 20 ca lawng cawk khawh si. Minung pakhat a thih ni in kum 20 tiang lawng khi hman khawh a si tikah hin nanmah hi a ngeitu taktak nan si ruangah hin zei kum zeizat hi dah nan tahmat ning si, nan ri nan khia ning? Mah belte cu ti keimah santlai deuh ngaingai si men lai nain thlan kan cawkmi kha kanmah ta in kan ruah ko. I kan cawk cang caah kanmah ta a si. Cun kha ai vuimi nu mipa ca i a vawlei kha si ko cang. Si ahcun a si peng cang ko lai ti permanent te. Si. Oh, siseh. E kan i lawm tuk. E, member kong hi nan mipi kong he pehtlai in ti van hal kan duhmi cu ACC member hi zei bantuk minung dah an si? Cun member zeizat dah nan nei timi hi? Siseh ṭha tuk. Kan ti bantuk in ACC hi Khrihfabu bantuk an si lo caah member anih cu a si lo a si ti bantuk hi fakpi in ṭhannak um lo. Laimi Hakha a biapi cu ACC hi Hakha a hmangmi Melbourne chuahlei khua sami Hakha a hmangmi bu a si. Zeicahtiah cun Chinmi hi holh tampi kan hman caah khan kanmah le holh cio tein community kan nei hna. Tahchunhnak kan chim si ahcun Zomi nih Zomi community an nei ve. Kan unau Falam nih Falam community an nei ve. Cucaah cun kannih hi Hakha a hmangmi phu kan si i Hakha a hmangmi paohpaoh kha ACC ah kan ruah ko nain a rianṭuannak ah kan chim cia bantukin tangka a neimi kan si lo caah khan cu bantuk rianṭuan khawhnak ding caah tiah kan ti i minung pakhat ah fang 15 hi kum khat ah tho hna usih tiah kan ti i kum khat ah fang 15 kan tho. I atu hi Pathian a kan zaangfah i Hakha a hmangmi hi minung a thomi hi Vai ah cazin fianghlang te chim har ngai nak cu miphan thar kan um tim tuk i kan thawh chap lengmang caah khan tukum hna cu kan tam ngaingai i minung 2000 leng kai kan si. Mah cucu na member an tling ko ma? Laimi Hakha le hmangmi dihlak ti ti ahcun kan tling lo men lai. Ngakchia zong kha nan thawhter hna i upa zong nan thawhter hna i mah cun an zapi in mah zat cun an si. A si miphun rianṭuannak ah ai tel hna usih ti kha sawm lengmang a si i i tel ve ko ning kan ti si cun ngakchia upa kan dang lo. Ngakchia zong Chinmi si ve, upa zong Chinmi si ve, kan miphun chungah cun kan i khah dih ko caah khan a tlawm deuh thawh zong um lo, a tam deuh thawh zong um lo, Chinmi paoh kan covo ah kan rian si ti kha kan ruahmi si. Siseh, a si ahcun thlankhur cu mah 2000 ca lawng si la cate, 2000 hrawnghrang ca lawng ah. Cu zong ah na biahalnak he fiangfainak kha kai lawm ngaingai ṭha. I 2000 chung zong ah hin thi lo zohkhenhnak kan timi hi a dang te um. I thi lo zohkhenhnak kan timi ca i a thomi lawng nih kha kha covo an nei. I 2000 lengkai kan timi ah hin kha thi lo zohkhenhnak i ai tel lo minung ṭhiamṭhiam. I thi lo zohkhenhnak kan timi cu ACC miphun sinah ai telmi a fawinak cun ACC member lawng nih thi lo zohkhenh ai tel khawh si. ACC member lo in thi lo ca lawng thawh i tel khawh si lo. Oh, okay. Cu vai phung kan nei ve mi si mu. A fiang tuk fiang. Si a biapi bak. E member nih hin teh zei hi dah an rian an ṭuanvo si an anmah rian si. Si. Vai ah Laimi dirhmun in member ṭuanvo timi hi chim har ngaingai mi si. Ṭuanvo hi Khrihfabu zong kan si ah kan Laimi Khrihfabu base lam kan si ah khan Khrihfabu kan tel lamang mi kha si le. Kan ṭuanvo hi a chim a har ngai. Nain hiti a fiang komi tu cu miphun rianṭuannak ah a si khawh chungin ṭuanvo kan nei cio ti kan theih khawhmi le rianṭuan a herh tikah kan i tel khawhnak paoh i tel ve kha kan rian ṭha bik si ko rua te ka ruah. Cucu a fiang ko lai te ka ruah. Cu lo i cu sat kha san tuah lai timi tu kha khan cun a har ngai hnga. An covo hi teh zeidah a si tiah nang nih nanmah nih nan rian ṭuannak ah khin mah bak hi kan member nih an covo si caah mah hi kan tuah awk a si tiah nan neimi a um ma? Cu zong cu a har ngaingai mi si. Cun Laimi nih hin cun minung tam Laimi theng lawng lo in mu minung tampi nih hin cun ramhar minung ko nih hin bu pakhat kan vai dal tikah zeidah ka hmuh lai ti kha pakhatnak kan ruah zungzal mi si. I cucu aho thinlung zong a tlau kho lomi si i ramharnak minung ko nih hin kan va luh hnawhmi bu chungin hmuh ding khi kan ruat khun i cucaah cun IACC zong ah hin cu bantuk kha bantuk covo aa na nei ti hmanh kha si loin kan miphun caah rianṭuan ding tampi kan nei. Miphun dang kan tim kan vah caah kan nunphung kan thlau lo a hau. Cun kanmah le kanmah mi tlawmte Chinmi cu a tlawm tukmi kan si caah kan funtom a hau timi ruah ah kan dirmi si caah khan cu na hmuh lai, kha na hmuh lai tiah dirhmi bu a si lo caah a covonak hmanh khan a ṭuantu i kan ṭuan dingmi pumpak cu kan rian si ko ti tu khan an leh kan duh. Siseh, ka lawm. E, fiang deuh in maw van nolh ṭhan ka duhmi cu ACC member sinak ding caah cun Hakha lei minung na si a hau. Ti si la cu ti. Cun nichuah Melbourne nichuah lei na um hau. Cucu a fiang ma dek a si. ACC kan phunghram hrimhrim ah hin ACC cu Melbourne khuapi a um lai ti kan ti. Cun Chin Hakha hmang si lai kan ti i cu chungah cun a kan lut dih. Asinain Chin Hakha a hman hmanh ah atu kan ti bantuk cun Melbourne ti ahcun a kau tuk. Michun tlak kan um. Minung zong kan tam tuk cu mu. Cu lawng si loin Lai Chinmi hi holh tampi a hmangmi kan si caah khan kan holh kha ai dang cio caah kanmah le kan holh hoih cio in community kan dir cio hna caah khan community pakhat chung i register tuah cangmi kha phu dang pakhat chung i chungtel a si cangmi kha ACC a chungtel si ṭhan khawh si ti lo. A phone ah anmah lei ti dan cun dual member member kan ti la maw kha kha cu cohlang lo. Cu kan member um um ning si. Kan i hruai ning maw? Si si si. Le na van chim i holh ruangah khin na na ṭhen tlawmpal na na ṭhen mi kha lo. Le a dang Falam Tidim lei hi ta i hawikomhnak zeitin dah nan neih ning a si? Si a ṭha tuk. Holh ruangah kan ṭhen ti man si lo. Keimah hi kum thong le kum ruk ah ka phan i Melbourne ah hin ka phak ka ah hin Chinmi dihlak hi hmunkhat te ah biakinn pakhat ai pummi kan si. Minung zaleng te lawng kan si. Kan tlawm ngaingai, kan tlawm ngaingai. Mah lio ahcun Hakha zong kan um ko, Thantlang zong kan um ko, Mizo zong kan um ko, Falam zong kan um ko, kan dawng te kan um ti ko. I Pathian nih a kan zaangfah kan miphun kha duhsah tein kan harnak a theih caah ram ṭha kan hong phan. Malaysia in, Delhi in, Kawlram in nupi le fale kan hong i chap lengmang tikah kanmah le holh khat a hmangmi pawl kha kan hong karhcho cio. Tikah cun zeikhom si zongah kanmah holh te hin Pathian bia ko usih ti cu kan duh deuh cio cu mu. Zeicahtiah cun kan theih set lomi he i chawnh awk cu a har ngaingai tak cu mu. Le mah ca khan cu bantuk ruang tu ah khan zeidang ruang i i ṭhen ti kha si loin holh ai dangmi kan si caah khan pehtlaihnak fawi dang ding caah tiah Khrihfabu tete zong kha hong i ṭhennak hong si. Cun mah le holh khat cio in community dirh i hong kal cio kha si. Kan tlawm lio ahcun community pakhat kan si ko, ACC si ko. Khrihfabu ka chim cun Victorian Chin Baptist Church VCBC kha si ko. Na kan hong tam deuh deuh tikah Khrihfabu zong kha a ṭhangcho ve. Cun holh hoih in miphun zong a ṭhangcho ve. Asinain Melbourne chuah lei hi Pathian nih kan zaangfah te ka ruah zungzal mi si. Fawi tein neihniam tein kan unau Falam an si zongah, Mizo an si zongah, Zomi an si zongah an ṭuanṭi kho. Hmunkhat te ah kan i pehtlai dih hna.